Ndabaramukije abandi ndabahaye mwiriwe bivanye naho muherereye niteka n'umunezero ntangere byo gusubira kubana namwe mwebanywanyi mukurikira iyi mbonesha kure yacu ari nayo yanyu Shiramatsiko TV. Nimbonesha kure imwe rudende dushikiriza inkuru n'ibiganiro utaronka ahandi. Uyu ni umwanya w'amakuru agezwe ko ari kuvugwa ngaha mu gihugu c'u Burundi, aho ino mbonesha kure yacu ari nayo yanyu Shiramatsiko TV ibategurira amakuru ahambaye cyane kandi atandukanye aba ari kuvugwa mu bisata bitandukanye, aho tugiye kwibanda ku makuru akomeye cyane ari kuvugwa muri politike, aho umugambwe seneri wamaze gusamburwa Rwasa akaba yamaze kuwaka, ariko akaba ari ibintu bigaragaza neza ko abasendedefite batinya umushingamateka Rwasa, kandi akaba ari ibintu bigaragaza ko ata demokarasi iri ngaha mu gihugu c'u Burundi. Turaza kubigaruka ko mwidonido ry'aya makuru, aho tuza kubabwira byinshi birebana n'ibyatumye umugambwe seneri usamburwa, ndetse n'ico umushingamateka Rwasa ari gutegura nyuma y'uko bamusamburiye umugambwe, ariko bikaboneka neza ko inshuro zose bagiye bagerageza kumusamburira umugambwe basigaranaga izina, ariko abanywanyi akabagumana, ari byo benshi biteze ko n'ubu bigiye kuba, aho bagiye gusigarana seneri ariko abanywanyi Rwasa akabagumana, aho benshi bemeza ko Rwasa naho yakitoza ku giti ciwe abarundi batari bake bazamutora, kandi ko hatabaye ubusuma n'ubundi yakongera agatsinda amatora nk'uko byari byagenze mu mwaka wa 2020, aho yatsinda Perezida Evariste Ndayishimiye, ariko kubera ubusuma bw'abadede bikarangira bamwibye amajwi. Turaza kubigaruka ko mwidonido ry'aya makuru. Turaza no kubabwira kandi amajambo ateye ubwoba kandi yavugishije abatari bake ku isi yose, amaze iminsi avugwa na Perezida Evariste Ndayishimiye, aho yatangaje ko Uburundi ari Edeni, ariko benshi bakavuga ko Perezida Evariste Ndayishimiye apfa guhubuka akavuga amajambo atiyumviriye kandi atakoreye ubushakashatsi. Benshi mu Barundi bakavuga ko rwose aho bigeze bakwiye kumwikuraho, kuko birababaje kubona umukuru w'igihugu afata ijambo abarundi bose bakajugumira bibaza ibyo agiye kuvuga, aho benshi bavuga ko atashaka ko hari n'umugira inama, akaba ariyo mpamvu aharuduka akavuga amajambo atiyumviriye, kandi amajambo agira ingaruka ku Murundi, guhera ku Murundi wo hejuru kugeza ku Murundi muto muto. Nabyo nyine mugiye kubikurikira muri ano makuru kabateguriye, ndetse n'andi menshi cyane ahambaye ari kuvugwa ngaha mu gihugu c'u Burundi, yose nyine batorokanirije tukaba tugiye kubashikiriza kuri uno muyoboro wa YouTube udushikiriza inkuru n'ibiganiro utaronka ahandi. Shiramatsiko TV, ico busabwa nta kindi ni ugukanda kuri sabone canke subscribe, kugira ngo ko dushizeho amakuru n'ibiganiro ujye uba wa mbere mu gushikirwa nabyo. Mbere yuko tubabwira imikenyero mishasha Rwasa afise ndetse n'ibigiye gukurikiraho nyuma y'aho bamwakiye umugambwe, tubanze tubabwire ku majambo yavugishije abatari bake, ariko bikaboneka neza ko ari amajambo atarimwo ubwenge na bukeya aherutse gutangazwa na Perezida Evariste Ndayishimiye. Ukurazirana k'umukuru w'igihugu Neva. Umukuru w'igihugu yatangaje mu mpera z'ukwezi kwa kabiri ko umurima wa Edeni uri mu Burundi, kandi ko abanyamerika banywa amazi ava mu Burundi. Kubw'uwo arongoye igihugu kiri mu bitagenderwa na buke buke ku isi, kandi n'ibibanza byaco by'iratiro bidahabwa agaciro, kandi ata n'ibiharuro bijanye n'ubukerarugendo bwa buri mwaka. Abanyamahanga baja mu mirima wiwe wa Edeni bafatwa n'isumaku bagatuma bahaguma. Uko kurazirana k'umukuru w'igihugu kwashizwe ahabona kwa 27 Ruhuhuma guheze. Uwo munsi Evariste Ndayishimiye ariko yugurura inama rukokoma ijanye n'ibya mukerarugendo. Igihe Imana irukana Adamu na Eva mu murima wa Edeni, yashizeyo abamarayika bagoma bazungagiza inkota zaka urubeya kugira ngo Adamu na Eva ntibasubireyo. Ubwato bwa Nowa bwavuye mu Burundi ndabibabwiye. Irya mvura yatumye haba umwuzurira yari ivanzemwo urubura. Ubwato bwari mu Burundi, ariho umuyaga wabudugirije ubujana kure. Inyuma y'umwuzurira ubwato bwari bwamaze gushika muri Isiraheli. Babonye uruzi ruhari, baciye bemera ko ari Rusizi, uruzi rugabura Uburundi na Kongo. Rusizi, Ruvubu, Marangarazi na Kanyaru, uruzi rugabura Uburundi n'u Rwanda.
niko Neva yavuze imbere y'abariko baramwumviriza bibonera ko bitabaguye neza bakanakoma amashi batinya kandi biboneka neza ko bashavujwe n'ibivuzwe na Neva. Benshi bakavuga ati niba Adamu na Eva bari mu Burundi niberekane aho Gahini ari, kuko biraboneka neza ko Gahini yaba ari we umaze gusambura seneri, yaba ari we uri gukora amabi, yaba ari we uri kunyuruza abarundi batari bake, yaba ari we uri kunyuruza itunga ry'igihugu. Kubwo umukuru w'igihugu Neva benshi mu bamukurikirana ntibemera, kuko abamarayika bafise inkota zica ibibatsi barahumye amaso. Neva avuga ko abarundi batemera kuko abamarayika babahumye amaso. None we ninde wabimubwiye? Abanyamahanga bakwegwa n'u Burundi. Umukuru w'igihugu Ndayishimiye yemeza ko hari ubwoko bw'isumaku bugumya ingenzi zose zishitse mu gihugu ciwe ubwa mbere. Genda mubaze abanyamahanga baza mu Burundi, bazobabwira ko hari isumuku ibakwega ikabagumya bakibaza ko bashitse mu ijuru. Niko yagerageje kumvisha abashiranganje, abaserukira amashirahamwe yegukira ONU n'amashirahamwe mpuzamakungu, abategetsi barongoye igihugu hamwe n'abandi batumire benshi cane, aho abategetsi nka bake yaba bakomoka mu mugambwe rw'ubutegetsi ndetse n'abarundi muri rusange bamaramajwe n'ivyavuzwe n'umukuru w'igihugu Perezida Evariste Ndayishimiye. Yarashimangiye atanga n'akarero ati murabaza uwuserukira Penadu turi kumwe ngaho, ubuheruka uwuserukira Penadu mu karere yaraje kugendera u Burundi, yaranondeye inshuro nyinshi ko nomwakira, amaze gushika yansabye ko nomureka agatembera u Burundi kugira ngo tuzomwakire nyuma yo kuzunguruka igihugu. Ikintu ca mbere yambwiye nimubaze uwuserukira Penadu ni icabona canje. Yambwiye ati mufise igihugu ca mbere ciza kw'isi, nubwo biruko u Burundi ntibugira igiharuro na kimwe c'ingenzi cakira buri mwaka, ariko umukuru w'igihugu niwe wenyine yemera ibyo atangaza. Umukuru w'igihugu niwe wenyine wemera ibyo atangaza. Abarundi bose bamufata nk'umuntu rwose upfa guhuruduka akavuga ibyo yiyumviriye. Ntimubibona kuko igihe Adamu na Eva bacumura inyuma yo kubirukana mu murima wa Edeni, Imana yaciye hashira abamarayika bafise inkota zaka umuriro. Mwebwe ntimushobora kubibona nubwo ariho muri. Imana yaduhishuriye ko aha ariho hari umurima wa Edeni. Neva we yemeza ko abo bari kumwe bose batabibona, ariko we ko Imana yabimuhishuriye. Burundi ni umurima wa Edeni, niko yabandanije avuga. Abanyamerika banywa amazi avuye mu Burundi. Umukuru w'igihugu yarashimye yerekana uko yumvishije umwe mu baturuka muri Amerika yaje mu Burundi inyuma yo kumusigurira ukuntu abanyamerika banywa amazi ava mu Burundi. Umunyamerika yaje mu Burundi atabiteguye ava muri California ya Los Angeles. Byagenze gute? Twari mu buriro dutangura guharira, hanyuma ndamwereka ukuri. Munywa amazi yacu ariko bamwe ntaco muduha. Acaranyishura ati by'ukuri tunywa amazi yanyu? Inyuma amasaha duharira namubwiye yugurure Google. Ndamubwira nti gaya amazi y'u Burundi ava mu kiyaga Tanganyika agaca muri Rukunga akisuka muri Forever Congo, iyo nayo ikisuka mu ibahari Atlantique. Atlantique nayo ifatanye na Pacifique. None ntituri kwibahari Pacifique? Ntuhejeje kunywa amazi yacu ubu nyene? Ariko umukuru w'igihugu yariko abwira abatabaza ikibazo ntiyatomoye nimba uwo munyamerika yagumijwe n'isumaku ifata abashitsi mu Burundi canke atariko byagenze. Edeni yo mu migani n'ibitito. Guharanira agateka kazina muntu Pacifique ninahazwe, umurundi usanzwe utabariza abarundi bari mu kaga. Umukuru w'igihugu c'u Burundi yategerezwa gukora uko ashoboye kugira ngo Uburundi bube koko umurima wa Edeni atari uwo mugani n'ibititito. Twaratangajwe cyane n'amajambo y'umukuru w'igihugu Ndayishimiye kuko ntiyavuze ahantu na hamwe yakuye ibyo yavuze. Bwoba ari ubushakashatsi bwakozwe n'ibiro byiwe? Imana niyo yabimubwiye? Byaradutangaje cyane twese. Ariko nimba umukuru w'igihugu yipfuza ko Burundi buba umurima wa Edeni, si ikiyumviro kibi, twese turabishaka. Ariko umurima wa Edeni surya bavuga mu nyandiko, si Edeni yo muri kahise. Dushaka umurima wa Edeni ubu nyine.
niko yavuze mu kiganiro yahaye SOS Media Burundi, akanifuza uburenganzira bwo gushikiriza icyiyumviro ku Burundi bose, irekurwa ry'abafungwa ba politiki, ugutahukana impunzi zose, kugarukana amahoro mu Burundi, ibiganiro hagati y'abana b'u Burundi, ishirwaho ry'umugambi wo kurwanya ubukene buzura inzara mu Burundi. Iyo niyo shusho nyayo y'umurima wa Edeni dushaka kubona. Umukuru w'igihugu arashobora kubandanya agira ubushakashatsi bwiwe kuri kahise, ariko nadufashe kugira ngo Uburundi buse n'umurima wa Edeni w'ubu, igihugu aho abantu baba mu mahoro n'umunezero. Niko uwo munyamashirahamwe ubu aba mu buhungiro yarangije akavuga ko neva rwose niba ashaka ko Burundi wa Edeni ari icifuzo ciza, ariko ko ibyo bari gukorera abarundi atago ari byiza, aho we yasabye ko Uburundi bwaba Edeni mu kuhuza abana b'u Burundi. Umwe mu bamenyesha amakuru bakoze umwuga kera yavuze ati umukuru w'igihugu neva ni ikitazi cigira ibyo cyishakiye. Benshi baremeza ko Perezida Evariste Ndayishimiye ari ikintazi kigira ibyo cyishakiye, kuko amajambo atangaza n'umwana muto ntiyayatangaza. Benshi bakemeza ko abivuga yanaborewe, ariko bagahanura abategetsi bakomoka mu mugambwe uri ku butegetsi niba badashaka kwisamburira ko bakuraho hakiri kare Perezida Evariste Ndayishimiye, kuko ari kumaramaza umurundi wese, kuko aho umurundi wese ari kugera bari guhita bamubonamwo ikijuju kubera amajambo amaze iminsi atangazwa n'umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye. Bamwe bati gahiniwe ari hehe niba Adamu na Eva bari mu Burundi, Edeni ikaba yari mu Burundi? Gahiniwe ari hehe ko ibigaragara biboneka ko ba Gahini aribo bari mu Burundi kurusha ibindi bintu byose? Kubera iki Rwasa yaswe umugambwe ubugira gatatu? Kubera iki Rwasa atinywa n'ubutegetsi bwa CNDD-FDD? Ibyo bakoze ubu bizokugura iki ubutegetsi bwa CNDD-FDD? Kubera iki Rwasa agiye kwirukanswa? Nicyo agiye gukora nyuma y'uko bamusenyuriye umugambwe bwa gatatu? Benshi baremeza ko imvururu, intambara bishobora kwaduka hagati y'abanywanyi ba CNL ndetse n'abanywanyi b'umugambwe ku butegetsi CNDD-FDD. Benshi bakanemeza ko Rwasa ashobora gusubira gushinga ikiroberi, kuko abona neza ko mu buryo bwa diplomasi atazigera akuraho cyangwa se atazigera atabara igihugu. Benshi bakavuga ko n'icyiyumviro cyo gushinga ikiroberi nacyo gishoboka kuri Rwasa, kuko biraboneka neza ko yaburabujwe ubugira kenshi na leta ya CNDD-FDD kuva yava mu ishamba. Rwasa basubiriye kumwaka umugambwe. Ikoraniro rya CNL Ingozi ryatoye umukuru mushasha w'umugambwe yitwa Nestor Girukwishaka, abaye uwugira gatatu ahawe n'ubutegetsi bwa CNDD-FDD kurongora umugambwe wa Rwasa. Kubera iki CNDD-FDD itinya gutyo kose Rwasa? Ibyo bakoze ubu bizokugura iki ubutegetsi bwa CNDD-FDD? Rwasa we asigaranye iyihe mikenyuro? Kuva Rwasa ahagaritse intambara muri Kigarama 2008, urugendo rwiwe rwa politiki ntirworoshe. Kuva ico gihe CNDD ifata ko ari we mukeba rutura ifise muri politike y'u Burundi. Imvo nyamukuru ni zitatu zituma Rwasa atinywa cane. Rwasa atuma CNDD idashobora kwiyita ko ari wo mugambwe wonyine wagwaniye abahutu mu Burundi. Biroroha CNDD kwagiriza iyindi migambwe ifatiye ku njyane z'akahise, ariko ntishobora kubikoresha iyo hageze kugwanya Rwasa. Iyo hageze kuvuga ubutwari bwo ku rugamba rw'umuheto, CNDD ntirota ico ivuga igeze imbere ya Rwasa. Icanyuma kibabaza CNDD nuko CNL ya Rwasa ariyo ishobora kuvuga ibyifuzo by'abarundi bo mu mpande zose muri kino gihe, ku buryo ishobora kwega amajwi ya bose. Muri 2020 CNDD yaratangaye irabye amajwi CNL yaronse mu duce tudwiriyemwo abatutsi. Ikirengeye ibyo byose nuko hari amaraporo yemeza ko Rwasa yatsinze amatora ya 2020. Ibyo bintu byose bituma CNDD na Evariste Ndayishimiye batihanganira gusubira guhiganwa na CNL ikomeye bena Rwasa muri 2025 bena 2027. Narirya biboneka ko muri ino myaka Evariste Ndayishimiye ariko aratakaza rwose icizere abarundi bari bamufitiye akiza ku butegetsi. Abarundi bari bafitiye ikizere
neva akiza ku butegetsi, ariko ubu cyose cyarayoyotse kubera ibyo amaze iminsi atangaza kandi n'ukuntu bamaze kubona ko ari umuntu mubi cyane. Ibibaye kuri Agathon Rwasa uno munsi si bishasha. Imbere y'amatora ya 2010 haremeyewe umugambwe FNL iragi rya Gahutu Remy. Ubutegetsi bwari bwiteze ko uwo mugambwe uzoshobora gucanishamwo abahoze muri peripi Hutu, ariko ntaco byahinduye. Abanywanyi bagumye inyuma ya Agathon Rwasa. Nyuma y'amatora ya 2010 Agathon Rwasa yarazwe umugambwe FNL uhabwa Emmanuel Miburo. Ico gihe Miburo yahawe imbonerakure zitaba ikoraniro kaminuza, nawe aratangaza ko akuye Agathon Rwasa. Mu nyuma byarabonetse ko Emmanuel Miburo atabanywanyi yashobora gukura inyuma ya Rwasa. Umugambwe warahawe Jacques Bigirimana, ariko naho nyine ntaco byahinduye. Imbere y'amatora ya 2015 Agathon Rwasa yafatanye na Charles Nditije, nawe yaheruka kwakwa umugambwe Aporona. Bakora runani Amizero y'Abarundi. Byarabonetse ko runo runani ari rwo rwaciye rukomera. Ni ukuvuga ko no mu gihe abadafise umugambwe Agathon Rwasa yitoje agumana babanywanyi bose. Muri 2019 Agathon Rwasa n'abagenzi we bakoze umugambwe mushasha bawita Seneri. Mu kanya gato cyane uno mugambwe wahindutse umugambwe wa kabiri mu gihugu. Mu matora ya 2020 abarundi bari mu gihugu baruhijwe na CFD bose bahaye amajwi Seneri ya Agathon Rwasa. Ubutegetsi bwakoresheje ubusuma bukomeye cyane kugira CFD igumane intsinzi. Nestor Girukishaka yoba ari we agiye gushobora ibyananiye abandi bose, nk'uko byagenze igihe ca Emmanuel Miburo. Uyu munsi Nestor Girukishaka yahawe umugambwe biciye mu ikoraniro kaminuza, bivugwa ko yatijwe imbonerakure za CNDD-FDD. Ikoraniro ryari ricunzwe bikomeye ku buryo n'abashinga amateka bava muri Seneri babujijwe kwinjira. Uyu munsi mu gihugu cose abanywanyi ba Seneri biriwe barafatwa. Nta numwe atabona ko ryari ikoraniro ryafuruguzwe na CNDD-FDD. Ntanyeka ko Nestor Girukishaka agiye guhabwa ingoro y'umugambwe, ibikoresho by'umugambwe, amafaranga y'umugambwe, ariko ikibazo kiguma ari abanywanyi. Abanywanyi nabo bizoca bigenda gute? Nestor Girukishaka azoshobora ibyananiye Jacques Emmanuel Miburo na Jacques Bigirimana, maze we ashobore gukura abanywanyi inyuma ya Rwasa? Nestor Girukishaka ntazwi cyane, wabonetse ko yari afise ikibanza gikomeye mu itunganywa ry'ikoraniro, yari umushinga amateka Bernard Ndayisenga. Nk'uko byagendeye Emmanuel Miburo amaze gukura Agathon Rwasa, nawe mu nyuma agakurwa na Jacques Bigirimana, Nestor Girukishaka arashobora kuzokurwa na Bernard Ndayisenga mu minsi iri imbere igihe bazaba kiriko barafuruguta. Ikibazo gikomeye kigiye kwaduka ni umukenyuro mushasha Agathon Rwasa agiye kubaka kugira yitabe amatora ya 2025 na 2027. Azoshinga urundi runani? Amategeko mashasha nta byorosha. Azoshinga uwundi mugambwe? Azogirana amasezerano n'uwundi mugambwe? CFD irazi ko ico Agathon Rwasa azojamwo cose arico abanywanyi bazokurikira. Ubwo we izomureka ashike aho yokwitoza, canke nawe iramufitiye iyindi migambi mibi kurusha ibyo kumwaka umugambwe? Ibyo nabyo nyine abarundi bo byitega kurusha ko, kuko Agathon Rwasa ashobora kwicwa. CFD ntikeneye ibiheganwa rya politiki. Ibyabaye uno munsi Ingozi byibutsa ikintu kimwe kiranga intwaro ya CNDD-FDD. Iyi ntwaro iratinya rwose higanwa. Niyo mpamvu ikora ibishoboka byose ngo ifute uwo bahiganwa, ahandi igashira imbere iterabwoba n'ubusuma. Aho Ndayishimiye yaza ku butegetsi, abarundi bari biteze ko hari ico ashobora guhindura. Uko imyaka igenda niko bamumenya ko nawe agendera kuri ryogora duhure. Imigambwe itandukanye irahambaye cyane muri demokarasi. Kubuza ko habaho imigambwe ikomeye ni ukugwanya demokarasi. Ni uruhombo rukomeye ku banyagihugu batagira aho bavugira ndetse batagira amahitamo yabo. Ingaruka zabyo zizaba nyinshi cyane muri kazoza. Iyo abanyagihugu batakigira aho basohorera ibyiyumviro byabo mu mahoro, bikwega ko mu nyuma biheba bakabisohora mu ngufu, ari byo muri kubona Tabara iri gukora muri ino minsi.